Sóttvarnarlæknir telur ólíklegt að maðurinn sem lést á heilbrigðisstofnun Norðurlands á Húsavík í gær hafi dáið af völdum COVID-19 þótt hann hafi verið smitaður. Maðurinn var ástralskur og hafði dvalið hér á landi í viku ásamt konu sinni. COVID-19 er þegar farin að hafa mikil áhrif á verslun og þjónustu í landinu. Verslunar og veitingahúsaeigendur reyna að líta á björtu hliðarnar en segja að stuðningur stjórnvalda muni ráða miklu framhaldið. Fjármálaráðherra segir að ríkisstjórnin muni frekar gera of mikið en of lítið til að bjarga fyrirtækjum og störfum. Ríkissjóður stefnir í yfir 100 milljarða halla. Dæmi eru að Evrópubúar hafi ekki komist til síns heima vegna lokunar landamæra. Yfir 10 lönd hafa lokað alveg á komu erlendra ríkisborgara og fleiri hafa tekið upp hert eftirlit. Samkomubann setur svip sinn á heimilislíf næstu vikurnar því margir þurfa að sinna bæði börnum og vinnu heima. Skólastarf hófst að nýju í dag með miklum breytingum. Gott kvöld, þessi fréttatími er táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Ólíklegt er talið að maðurinn sem lést á heilbrigðisstofnun Norðurlands á Húsavík í gær hafi dáið af völdum COVID-19. Eftir komu á sjúkrahús kom í ljós að bæði hann og eiginkona hans voru smituð. Maðurinn sem var á fertugsaldri var frá Ástralíu og hafði verið hér á landi í eina viku ásamt eiginkonu sinni. Þau komu til landsins með flugi og höfðu ferðast á bílaleigubíl. Dánarorsök liggur ekki fyrir en sjúkdómseinkennin voru ekki dæmigerð fyrir COVID-19. Þessi einstaklingur sem lést hafði ekki verið með nein einkenni COVID-sýkinguna, þannig að frekara rannsóknir þörf á því hvort að einhver tengsl er á milli COVID og svo andlátsins. En það er svona fremur ólíklegt miða við þau einkenni sem að greint hefur verið frá. Eiginkona mannsins sem einnig er smituð af COVID-19 er komin í einangrun. Forstjóri HSN segir verkefnið hafa verið stórt og erfitt. Menn reyndu mikið til þess að bjarga einstaklingunum sem ekki tókst. Og með honum var aðstandandi. Þetta var nokkuð stór atburðu þar sem margir starfsmenn tóku þátt. Þú segir hann að vera tiltölulega nýkominn til húsa ykkur þannig að fólk kannski hér í kring þarf ekki að óttast einhver smit? Nei, það var ekki óttast það. 22 starfsmenn sjúkrahússins tóku þátt í aðgerðum og hafa þau öll verið sett í sóttkví. Jón segir það muni hafa mikil áhrif á þjónustu sjúkrahússins og reikna með að fá sendan auka mannskap. Það fer annað hvort í sóttkví heima hjá sér eða hefur aðstæðu til, en svo erum við líka búin að taka hér lítið hús eða hótel á leigu þar sem menn geta verið, þar sem hafa kannski ekki þar aðstæður að geta verið hjá fjölskyldunni. Og þetta er auðvitað margháttað afleiðinga fyrir starfsemina. Fimm hafa náð sér af COVID-19 hérlendis, alls hafa nú verið greint 225 smit og þrír eru á sjúkrahúsi, þar á tveir á gjörgæslu. Fimm Íslendingar hafa verið útskrifaðir úr einangrun eftir að hafa greinst með COVID-19 og fengið grænt ljós hjá heilbrigðisyfirvöldum til að snúa aftur út í samfélagið. Meðal þeirra er sá sem fyrstur greindist með veiruna hérlendis. Maðurinn sem er á 50-aldri veiktist ekki alvarlega og hefur verið einkennalaus í meira en viku. Hann segist í samtali við fréttastofu ætla að fara hægt af stað aftur og heldur áfram að vinna að heiman í bili. Ekkert smit hefur verið rakið til hans. Á fundi almannavarna í dag kom fram að skortur gæti orðið á pinnum sem notaðir eru til sýnatöku. Eftir sem áður verða tekin sýni úr fólki sem kemur frá áhættusvæðum er með einkenni veirunar eða hefur verið útsett fyrir henni. Við viljum ennþá halda í það að prófa nokkuð víða. Því að við teljum að það sé ennþá tiltölulega lítið samfélagslegt smit í gangi hér. Þess vegna viljum við halda áfram þeirri stefnu og þeim aðgerðum sem við höfum verið með í gangi að leita og finna einstaklinga, að beita einangrun og beita sóttkví. Því að við teljum það vænlegustu leiðina til þess að hefta útbreiðsluna áfram. Mikilvægt er að huga vel að líðan barna og ungmenna í þessu ástandi. Barna- og unglingageðlæknir segir að fullorðna fólkið þurfi að fara fram með góðu fordæmi og sinna eigin heilsu líka. Það þarf að huga því að börn fá hollan mat, þau sofi nógu mikið og þau hreyfi sig. Rútínan sem fylgir því að vera í skóla, þó að það sé nú með skertusniði, sé mikilvæg og einnig samskipti við jafnaldra. Foreldrar eigi að upplýsa börnin en takmarka hrakfallaspár.
En það þarf að velja hvaða upplýsingar eru gefnar börnum, bæði út frá þeirra þroskastigi og aldri. Og það þarf kannski ekki að koma með öll smáatriði sem geta valdið miklum óróleika. En ef að það spurt, þá þarf að vera hreinskilni og segja hlutina eins og þeir eru á sama tíma og það bent á jákvæða hlutina og það sem verið að gera til að tryggja öryggi. Verslunar og veitingahúsa eigendur hafa þungar áhyggjur af rekstrar afkomu sinni og binda miklar vonir við efnahagsaðgerðir ríkisstjórnarinnar. Þeir eina þó að byrja sig vel og segir einn þeirra að ef útgerðir úti á landi geti staðið af sér loðnu brest, þá geti verslanir staðið af sér ferðamanna brest. Þótt vissulega megi enn sjá erlenda ferðamenn á götum borgarinnar, þá fer þeim ört fækkandi eftir því sem fleiri lönd setja á strangar ferðatakmarkanir. Og verslunar og veitingahúsa eigendur finna fyrir því. Já, við fundum nú strax fyrir þessu í síðustu viku. Það fór heldur að draga saman og ég held að síðasta vika hafi verið svona kannski það bil helmingur af því sem við venjast á þessum árstíma. Já, ég held að menn hafi mjög mikla áhyggjur ástandinu en hérna ég held samt að svona okkar anga veitingahúsa hluta ferðaþjónustunnar að þá kannski þetta einhver leiti eftirspurn sem getur safnast upp og það verður þá bara allt eins og við verðum bara allir eins og kýrnar á vorin þegar þetta fer af stað aftur. Þurfum að sletta úr klaufunum. Við finnum fyrir því bæði hvað varðar aðsókn og verslanir finna það í veltunni. Menn eru náttúrulega bara mjög áhyggjufullir og svona spá á speglur hvað sé framundan. Það má líka þessu bara við loðnuverti út á landi og ef þeir geta staðið af sér loðnubrest þá hljótum við að geta staðið af okkur eitthvað smá ferðamannabrest og hann kemur aftur ferðamaður. Í raun má segja að verslun og þjónusta fái tvöfalt högg. Fyrst fækkar ferðamönnum á sama tíma og samkomubann hefur tekið gildi hér á landi. Það veldur verulegum efnahagslegum samdrætti með tilheyrandi fjöldauppsögnum sem svo aftur kemur niður á verslun og þjónustu. Já, þetta eru fjölþættar breytur sem að alla skipta verslun mjög miklu máli og það er mjög mikilvægt að stjórnvöld horfi til þess að verslun er að verða mjög illa úti í þessu ástandi, ekki síður en ferðaþjónustan. Maður auðvitað vonar þetta að taki fljótt af og hérna, maður veit að stjórnvöld er að grípa til allra þeirra aðgerða sem hægt er. Og fækkun ferðamanna, ég held að þetta er bara ástand sem við býtum í vörina og lifum með í einhverja vikur og höldum áfram sko. Fjármálaráðherra segist frekar vilja gera of mikið en of lítið til þess að halda fyrirtækjum gangandi og bjarga störfum. Halli Ríkissjóðs geti numið meira en 100 milljörðum á þessu ári vegna kórnaverunar. Frekari björgunaraðgerðir eru í undirbúningi hjá ríkisstjórninni. Já, ég get alveg sagt að ég gerir ráð fyrir því að halli Ríkissjóðs fari vel yfir 100 milljarða á þessu ári og síðan þurfum við að kosta einhverju til að fara í sértækar aðgerðir en okkar aðgerðir miða meðal annars að því að svona hið sameiginlega tjón okkar allra, fyrirtækjana, heimilana, ríkissjóðs verði sem minnst og það getur þurft að kosta einhverju til þess að tryggja það. Fjármálaráðherra sagði að verið væri að ljúka samstarfi við fjármálakerfið aðgerðir til að tryggja megi að fyrirtæki fái lánsfé í yfirstandandi rekstrarvanda. Í skoðun er af hálfu ríkisstjórnarinnar að fella niður tryggingagjaldið og veita ríkisábyrgð á lánum til fyrirtækja. Frekari aðgerðir eru kynntar leið og lagi fyrir og væri það spurningum daga en ekki vikur. Áhersla nú væri á að búa til hvata fyrir fjármálafyrirtæki til að þau geti veitt fyrirtækjum svigrúm. Þannig held ég að við björgum flestum störfum og höldum starfsemi gangandi. En þetta er óvissu tímar, við vitum ekki hversu langt tímabili verður. En ég hef sagt við skulum gera meira frekar en minna og taka síðan bara á því þegar að þetta er yfirstaðið. Ríkisstjórnin hittist á fundi í morgun til að ræða ferðabannið sem enn ekki að fullu ljós hvaða áhrif munu hafa hér á landi. Yfir 10 lönd í Evrópu hafa lokað landamæri sínum fyrir öðrum en eigin ríkisborgurum. Þau eru haft víðtæk áhrif í Evrópu og eru dæmi að fólk hafi ekki komist á milli Evrópusambandsríkja í dag. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins kynnti í gær tillögu þess efnis að ríkisborgurum utan sambandsins og Schengen-svæðisins verði bannað að koma inn fyrir landamærin með örfáum undantekningum. Í ávarpi sínu í gærkvöld staðhæfði Emmanuel Macron forseti Frakklands að þetta væri raunin þó að þetta hafi ekki verið samþykkt formlega. Hingað til hefur frjálsför innan Schengen-svæðisins verið heimil. Síðustu daga hefur það breyst og fjöldi landa hefur lokað landamærum sínum fyrir öðrum en eigin ríkisborgurum eða takmarkað aðgengi að þeim. 11 lönd hafa lokað landamærunum alveg, þar á meðal Þýskaland, Danmörk, Póland og Spánn.
og fimm lönd til viðbótar hafa komið upp aukinni gæslu sem snýr aðalega að hættusvæðum á borð við Ítalíu og Spán. Frakkland hefur ekki lokað landamærunum en landið hins vegar ekki sérstaklega eftirsóknarverður staður núna. Þar tók gildi útgöngubann í dag og skilaboðin frá yfirvöldum voru skýr. Le mot d'ordre est clair. Restez chez vous. Aukið landamæra eftirlit í Evrópu hefur víða valdið óþægindum. Þar sem hingað til hefur verið hægt að keyra í gegn án vandkvæða eru núna langar raðir þar sem skoða þarf vegabréf og skjöl hjá öllum. Og þó að vöruflutningar séu yfirleitt undanþegnir þessum takmörkunum þurfa þeir bílstjórar líka að bíða og stundum lengi. Og sumir komast alls ekki. Hópur Búlgara og Rúmena situr fastur á landamærum Austurríkis og Ungverjalands. Ungverjar hafa lokað sínum landamærum og vildu ekki leyfa þeim að fara heim í gegnum sitt land. From 1 o'clock in the night. But there are here people from yesterday. There are many people here who need to go home. What we can do? We don't have anything to eat. We don't have anything to buy. Fólkið reyndi á tímabili að stöðva för bíla sem voru á leið í gegn, en á endanum skakkaði lögreglan leikinn og Rauði krossinn útvegaði þeim mat. Dómsmálaráðherra og utanríkisráðherra hafa komið mótmælum sínum á framfæri við sendiherra Evrópusambandsins. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson gerði slíkt hið sama á símafundi með utanríkisráðherra Bandaríkjanna Mike Pompeo í dag. Þau eru bæði sammála því að þau eru á því að ákvörðun Evrópusambandsins sé ekki byggð á vísindalegum grunni ólíkt þeim ákvörðunum sem Íslendingar hafa tekið til þessa. Við erum ennþá að meta þau áhrif sem þetta mun hafa. Við höfum komið á framfæri svona ákveðnum mótmælum en það höfum við fyllt vísindalegum sjónarmiðum og öllum okkar ákvörðunum varðandi veiruna til þessa og höfum talið það ábyrgt að hlusta á alþjóða heilbrigðisstofnunina og þessi ákvörðun virðist ekki vera rökstutt með vísan til heilbrigðis eða vísindalegra sjónarmiða en við höfum eftir að fá fullbúin tilmæli eða loka ákvörðun til ákvörðunar hér á landi og við bíðum eftir því í dag. Því það liggur alveg fyrir og kemur skýrt fram í skjali Evrópusambandsins að þetta er ekki byggt á bestu mögulegum heilbrigðis upplýsingum. Og það er, auðvitað hefur þetta í lengin áhrif núna með að við staðan eins og hún er. En það er mjög erfitt að sjá nein haldbær rök fyrir því að fara þessa leið. Fyrstu frumvörp ríkisstjórnarinnar með úrræði til að koma til móts við fólk og fyrirtæki vegna COVID-19 voru rædd á Alþingi í dag. Það líklegt að hámark upp á 650.000 krónar greiðslu til launa fólks verði hækkað í frumvarpi ríkisstjórnarinnar í greiðslum á móti launum. Félagsmálaráðherra mælti fyrir frumvarpinu og lagði áherslu á það í hve miklum flýti það hefur verið samið. Úrræðið hefur verið kynnt í aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar í síðustu viku og það hefur átt að semja á tveimur vikum. Eftir að tilkynnt var ferðabann Trumps á 5. morgun var ljóst að flýta þurfti björgunaraðgerðum því ferðaþjónustan var í enn meiri vanda en útlit hefur verið fyrir. Þá ákváðum við fyrir hátíð á 5. við skyldum klára þetta frumvarp. Við skyldum reyna að koma því inn í þingið sem fyrst þannig að fyrirtæki sem að væru að ráðast í endurskipulagning og eru að því bara þessa klukkutímana gætu brugðist við. Þannig að sólarhring síðar var þetta frumvarp afgreitt úr ríkisstjórn, úr þingflokkum stjórnarflokkan og var síðan dreift hér á Alþingi á föstudags kvöldið. Í frumvarpinu heimild til að greiða úr atvinnuleysistryggingasjóði helming launa til móts við launagreiðslur í skertu starfshlutfalli til að koma til móts við fyrirtæki sem eigi tímabundnum rekstrarvanda. Hámarkið 650.000 samanlagt en félagsmálaráðherra sagði að strax sé komið ljós að það þurfa að hækka og ekki sé ólíklegt að það gerist í þinglegri meðferð. Formaður velferðarnefndar sagði að nefndin hafi nú þegar hafið umræðu frumvarpið þó það væri ekki formlega komið til hennar. Og munum við funda hér fram eftir kvöldi og allan morgundag til þess að þetta mál verði unnið jafnvel og mögulegt er á þessum skamma tíma. Að allir nefndarmenn í háttvirtri velferðarnefnd eru einhuga að þetta verði gert eins vel og mögulegt er. Félagsmálaráðherra mælti einnig í dag fyrir frumvarpum greiðslur til þeirra sem ekki geta stundað vinnu því þeir eru í sóttkví. Bann verður sett við samkomum í Danmörku með fleiri en 10 manns og veitinga og skemmtistöðum verður lokað til að bregðast við COVID-19. Mette Frederiksen, forsætisráðherra Danmörkur, tilkynnti þetta í dag. Hún tók þó fram að veitingastaðir mættu afgreiða mat sem fólk gæti tekið með sér heim. Að auki verður öllum íþróttahúsum og verslunum með annað en nauðsynjavörur lokað. Bannið tekur gildi klukkan 10 í fyrramálið að dönskum tíma.
Hallgrímur, það er kannski hefðu margir eða einhverjir búist við ennþá harðari aðgerðum í að beil útgöngubanni? Já, náttúrulega Danir voru þegar búnir að senda alla sín ofinberu starfsmenn heim og loka skólum, þannig að en ríkisstjórnin gekk ekki svo langt, en þetta engu síður býsna róttækt og sýnir að það já, vilji til þess að rjúfa smitkeðjuna, eins og Mette Frederiksen orðaði það á blaðamannafundinum áðan. En svo reyndar önnur tímamót því að Margrét Þórhildur Danadrottning já, í þessum töluð orðum, ef hún ekki búin, að flytja ávarp til dönsku þjóðarinnar. Og þetta í fyrsta sinn frá lokum síðari heimstrialdar sem að konunglegur þjóðhöfðingi flytur ávarp á öðrum árstíma en áramótum. Þannig að þetta eru nokkuð sögulegi tímar. Já, og við ætlum að segja frá boðskap Margrétar Þórhildar í tíu fréttum og á vefnum. Einmitt. Takk. Til greina kemur að skipta Íslandi í sóttvarnasvæði og banna samgöngur milli staða ef margir smitast í einu sveitarfélagi eða landshluta. Sjúkrastofnanir á landsbyggðinni eru í viðbragðsstöðu. Einn möguleiki viðbragðsáætlun við heimsfaraldri að skipta landinu upp eftir sóttvarnaumdæmum. Ef til þess kæmi að hefta þyrfti útbreiðslu landið allt, taka almannavarnanefndir og umdæmislæknar við stjórn svæðanna. Menn hafa nú ekki rætt það mjög opinskátt en þá, en það áætlanir það vissulega eru til. Og þetta hvílir að hluta til á þá bara heimamönnum í raun að svona láta þetta ganga nokkur eins og við erum að gera hér. Við getum alveg ímyndað okkur að uppkæmi gríðarlega mikið smit bara á einu stað eða einu sveitafélagi. Getum alveg séð það bara eins og við vorum að sjá hann á Ítalíu, það sem mjög afmarkað svæði sem mesta smiti verður. Og þá getur verið að grípa til þess að það mætti enginn fara inn eða út af því svæði í einhver tíma. Það alveg hluti af plönunum. Landið var síðast afkvíja þegar spænska veikin geisaði árið 1918. Þá tókst að verja Norðurland og Vestmanneyjar stundum með miklum samfélagslegum tilkostnaði. Ég fór að kanna spænska veikin í Vestmanneyjum. Þeir lokuðu öllu þar, það var hungusneyð, sko. Fólki skip fengi ekki komið vistir nema á sérstaka máta. Það var ofboðslega erfitt ástand, sko. Og ég ekki viss að nútíma samfélag myndi þola það. Þrjú smit hafa greinst utan suður og suðvesturlands enn sem komið Eitt á Akureyri og þá reyndist ástralski ferðamaðurinn sem lést á Húsavík og eiginkona hans vera smituð á COVID-19. Sjúkrastofnanir út á landi eru við öllu búnar. Það sem kannski mest takmarkandi þátturinn myndum að segja væri það sem væri allra veikastir og þyrftu til dæmis á gjörgæslu og þá öndunarvél að meðfera að halda. Og þegar að við erum komin upp í þrjá svoleiðis þá held ég að mörkum okkar sé alveg náð. Og fjallað verður ítarlega COVID-19 í fréttaskýringa þættinum Kveik klukkan 20.05 í kvöld. Þá verður þátturinn sýndur á sama tíma á RÚF 2 með enskum texta. Skólar voru opnaðir í dag með breyttu sniði vegna samkomubanns sem tók gildi í gær. Skólastjórnendur segja að aðstæðunum sé tekið með skilningi þótt þær séu erfiðar og flóknar. Í Árbæskóla hringdi skólabjallan út frímínútur við litlar undirtektir, enda allir gangar galtómir. Þar mæta yngstu bekkinir annað hver dag og eru hluta úr degi en úlingar mæta einungis tvisvar í viku. Skólastýran segir að þrátt fyrir mikla röskun á skólastarfi taki foreldrar vel í breytingarnar. En eðlilega fólk að lenda í vandræðum. Þú veist, þú getur verið með barn sem að mæta í dag og ekki á morgun og svo annað sem að mæta á morgun og ekki hinskilur þannig að þetta óheppilegt stundum fyrir foreldra. Þannig ég skil vel að þetta sé stundum erfitt og flókið. Starfsfólk og nemendur séu skilningsríkir. Við setjum sko kennarann í hópa, þannig að það er vel íþróttakennari sem er að kenna með yngstu barnakennarum, þannig að þeim fannst það greinlega bara mjög gaman að vera tilbreyting, þannig að þau voru bara mjög glöð. En úlingarnir voru einhverju sem vildu fá fleiri tíma. Ótrúlegt en satt. Í leikskólum í Reykjavík verður tekið á móti helmingi barna á hverri deild daglega. Miðar við að hvert barn mæti 2 daga aðra vikuna og 3 þá næstu. Við erum bara að læra ný viðmið. Þetta að kenna okkur. Við erum sett í aðra aðstæður og það rosalega gott að mæta því bara með því að anda og átta sig á því hvað gerast. Foreldrar eru afskaplega þakkláti fyrir það að við erum að hugsa öryggi barnanna þeirra. Og það algjörlega forgrunni hjá þeim. Foreldrar hafa verið kvattir til að vinna heima hafi þeir tök á. Þetta var því raunin á mörgum heimilum í dag. Ég hérna með 2 heima eftir hádegi, maður munir að vinna núna, þannig að þá höfum við engan annan, ömmur og afar bara heima í að passa sig að halda fjarlægð og svo leiðis. Ég vinn bara þegar ég get og svo bara næ restinni á kvöldin eða helgar eða eitthvað svo leiðis
þeirra tími. Flókið sé að samtvinna heimilislíf og skrifstofustarf en mikilvægt sé að pirra sig ekki á aðstöðunum heldur sína þeim skilning. Þessi eldri er rosa duglega að vera að gera bara heimaverkefni á svona meðan, safna sér aðeins stjörnum stundum og þar að hjálpa mömmu sinni. Músin, hún inn í herbyggi. Viltu ná í hana? Já. Og þessi svolítið skriðdreki, hoppar svolítið mikið og klifrar og maður finnur hann í efri skápunum í eldhúsinu að leita sér að súkkulaði kexi og svona, en hún ekki dottið ennþá, þannig að við látum þetta bara ganga. Evrópa þarf að grípa til djarfra aðgerða til að berjast gegn COVID-19, enda álfa nú í hringamiðju faraldursins, segir umdæmisstjóri Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar í Evrópu. Bresk stjórnvöld hafa ráðið þegnum sínum frá utanlandsferðum. Tilfellum fjölgar ennþá mest í Evrópu og eins og áður er ástandið verst á Ítalíu, Spáni og Frakklandi. Svæðisstjóri Evrópu hjá Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni sagði að nú væri þörf á djörfum aðgerðum af hálfu Evrópulanda og ýmislegt hefði verið gert hingað til. So we need a whole of government approach, a whole of society approach. One, contain the epidemic. Two, prepare the hospitals. Three, mobilize the communities. Hann sagði Evrópu nú í hringamiðju faraldursins. Nokkur lönd hafa tekið þetta til sín og boðað hertari aðgerðir. Þar á meðal Bretland. So with immediate effect, I've taken the decision to advise British nationals against non-essential travel globally for an initial period of 30 days and of course subject to ongoing review. Þá hefur enska heilbrigðisstofnunin tilkynnt að allar aðgerðir sem fyrirhugaðar eru frá 15. apríl og mega bíða frestast minnst 3 mánuði til að tryggja nægan fjölda lausra sjúkrarúma. Tæplega 2000 tilfelli hafa greinst þar en vísindaráðgjafar ríkisstjórnarinnar telja líklegt að 55.000 manns smitist af veirunni í Bretlandi. Hættustig vegna snjóflóða hefur verið í gildi á Flateyri og Patreksfirði síðan í gær og óvissustig á Vestfjörðum öllum. Varðskipið Týr kom til Flateyrar á 8. tímanum í morgun og þar í viðbragðsstöðu. Iðnaðar húsnæði á Ísafirði var rýmt í morgun en áður höfðu hús á Flateyri og Patreksfirði verið rýmt. Minnst 4 snjóflóð hafa fallið utan þéttbýlis síðasta sólarhringin og viðbúið að fleiri falli. Veður slæmt og viðvaranir í gildi fram að nótt. Flateyrarvegur og Súðavíkur hlíð eru lokuð vegna snjóflóðahættu og þá eru flestar leiðir á Vestfjörðum ófærar. Einar, þú ætlar að vera á þessum sömu nótum? Já, það COVID-19 veiran og Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, ætlar að koma til okkar í Kastljósi í kvöld og við ætlum að ræða við hana þessa ótrúlegu stöðu. Ég meina, það efnahagskerfið, heilbrigðiskerfið, menntakerfið, félagslega kerfið, allt einhvern veginn. Það hálfgert neyðar ástand í öllum þessum kerfum og nú ríkisstjórnin að boða einhverjar aðgerðir til þess að aðstoða fyrirtækin og annars vegar og svo almenning hins vegar til þess að bregðast við afleiðingum ástandsins og við ætlum aðeins svona reyna að skyggnast inn í þetta. Hvað er að gerast? Það verður fróðlegt að heyra það. Takk. Og þá að veðrinu, en stór hríð hefur verið víða á norðvesturhorni landsins í dag. Draga mun smám saman úr veðurhæð og úrkomu þegar líður á nóttina og morgundaginn. Kólnar í veðri, Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og það er Haukur Harðarsson sem er með íþróttafréttir kvöldsins. Knattspyrnusamband Evrópu tók í dag þá ákvörðun að fresta EM karla í fótbolta fram á næsta sumar. Óvíst er hvað verður með EM kvenna sem á að fara fram á þeim tíma. Þá var einnig tekin ákvörðun það að leikur Íslands og Rúmeníu EM umspilinu verði í Laugardalnum í júní. Og aðstoða landsliðsþjálfari segist feginn að einhver niðurstaða sé komin í þessi mál. Síðustu vikur hafi reynst afar krefjandi. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Sóttvarnalæknir telur ólíklegt að maðurinn sem lést á heilbrigðisstofnun Norðurlands á Húsavík í gær hafi dáið af völdum COVID-19 þótt hann hafi verið smitaður. Maðurinn var ástralskur og hafði dvalið hér á landi í viku ásamt konu sinni. COVID-19 er þegar farin að hafa mikil áhrif á verslun og þjónustu í landinu. Verslunar og veitingahúsa eigendur reyna að líta á björtu hliðarnar en segja að stuðningur stjórnvalda muni ráða miklu framhaldið. Fjármálaráðherra segir að ríkisstjórnin muni frekar gera of mikið en of lítið til að bjarga fyrirtækjum og störfum. Ríkissjóður stefnir í yfir 100 milljarða halla. Dæmi eru að Evrópubúar hafi ekki komist til síns heima vegna lokunar landamæra. Yfir 10 lönd hafa lokað alveg á komu erlendra ríkisborgara og fleiri hafa tekið upp hert eftirlit. Þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Segjum þetta gott að sinni. Verðið sæl.